kipsiku paismas tänk. Kohega lennad ka kaumele maale, koolida valmis pikud ja noole. Mutlige kerota, määrida määre, kuskile tänki ei ole meil kiire. Äs talus eit ja taat, neil oli kena tütar Pillekene, kes rääkis ja laulis ikka nii. Kirja põrra, kirja põrra, kasvan päevas maksa põrra. Kirja põrra, kirja põrra, ja nii suureks ma saan, veidi targemaks saan ka. Ühel päeval tekis Pillekesel soov metsa varjule ja palus ette ja taati. Olen juba küllalt suur, luba mul metsa varjule minna. Ei taha siin lubada, Pillekke. Metsas võid ära eksida ja karu võib sulle liiga teha. Ei teke, luba mul metsa varjule minna. Ei taha siin lubada, Pillekke. Metsas võid ära eksida ja hunt võib sulle hullu teha. Ei taha siin lubada, Pillekke. Karu võib sulle liiga teha ja rebane siin üle avaldada. Ei teke, taadike, ma ei näe kaugele. Metsa ääres võin ka harjulida. Oh. Las laps läheb peale. Ja Pillekke asubki teele, eite taati talle järele lehmitamas. Ja teed Pillekke! Päev hakkas juba uhtusse jõudma, eite taati muretsema. Pillek pole. Tine on! Võtta hulli üles. Millega? Tikuga. Kus tikud on? Kapis. Kapi uks on lukku. Keera lahti. Millega? Võtmega. Kus võtki on? Otsi üles. Ei näe, pime on. Lõpuks leiab taad ka võtme. Võtab kapist taterna ja süütab tule. Mul süda väriseb. Tikul punti hullu teinud. Karu kuri liiga teinud. Lepan Pille kavaldanud. Ei tehti. Lähme Pillekest otsima. Pillekke, au! Pillekke, ae! Eide taadi hüüdu kuulsid metsas karu, kui ja rebane. Muudeis on hea, lähme kõrge poole, et leiab saab Pillekke sämmu. Nii kaugele, et tagasi ei osanud tulla. Pille jooksis, pillas kurvi maha ja hakkas nutma. Päev hakkas aga õhtusse juba. Ei jäänud Pillel muud nõu järele, kui puu ots
luud algavad päeva oodata. Istub pillete puu otsas, jalutab, korraga, krabib, tulevad kolm niisedas. Läksin metsa marjule, eksisin ära. Saan kuju, ei tee taadi juurde. Mäkja saas, anna muuta, me taitsime sulle. Riski ainult karu armastan. Üks, kaks, astun maa, veerada siia
ja otsid seal, kuni ei tee praani leian maa. Pilleke ära. Kas te olete teda näinud? Ei, meie jäädi. Oleme kõrvaga kuulnud, seda silma näinud. Kullarebased, teil kerged jalad ja teravad silmad. Ehk leiate pinne üles. Seda liike vaeva kasuks annab meile. Ühe priske kana olete siis ära teeninud. Tea meie üles, kus pille keasu. Lähne pille, pillekesed koju. Üks kaks astunna on teerada siin ja teerada seal. Otsin siin ja otsin seal, kui nii pillekesel leiame. Kui tore see, me pille üles leidsime. Tule alla, lapsuke, nüüd koju viib meid metsade. Ja nii õnnelikult lõppeski see lugu pillekesest, kes eksis paksu metsa ära. Aga nüüd on meil kindlasti vaja väga palju ennast liigutada, meil on külm. Ja õues hakkavad võistlusmängud. Võistlusmängud hakkavad pisematele lastele, isadele, emadele, peredele. On võimalus granaati visata, õhu püsi.